Pernahkah kamu merasa kalau suara sirine atau klakson mobil tiba-tiba berubah ketika telah melewati kita? Contohnya seperti ini. Nah, inilah yang disebut efek Doppler, yaitu perubahan frekuensi gelombang suara karena adanya perpindahan posisi antara sumber suara dengan si pendengar. Ketika sumber suara mendekat ke arah kita, frekuensi gelombang suara meningkat dan lebih pendek, sehingga membuat nada suara menjadi lebih tinggi. Sedangkan sebaliknya, ketika sumber suara ini melewati kita dan bergerak menjauh, frekuensinya akan semakin panjang dan menurun, sehingga membuat nadanya menjadi lebih rendah. Jadi, semoga bisa menambah sedikit pengetahuan kita. Dan ingat selalu ya, bahwa ini dinamakan efek Doppler.